le poème Speak White de Michel Lalonde est d'abord un poème affiche qui a été écrit en 1968 pour le spectacle Chants et poèmes de la Résistance et qui a été lu donc lors de ce spectacle par la comédienne Michèle Rossignol. Donc au départ, c'est une commande de Rossignol à Lalonde spécifiquement pour ce spectacle qui, je vous le rappelle, visait à ramasser des fonds pour Pierre Vallière et Charles Gagnon qui étaient emprisonnés à New York, donc membres du FLQ. C'est donc un poème à la fois fait pour être vu, donc c'est un poème affiche, il était aussi affiché lors du spectacle, et fait pour être lu dans une manifestation publique. Donc c'est pour ça que je vais vous le faire entendre tout à l'heure, ça me semble la meilleure façon de connaître Speak White. Donc le titre Speak White évoque une insulte utilisée contre les Noirs américains pour les sommer, les obliger ou en les inciter à parler la langue du dominant, donc la langue anglaise, un anglais non métissé de créole par exemple. Et donc cette même insulte va être utilisée au Québec contre les Canadiens français pour leur intimer de parler anglais. Ça nous ramène donc à l'analogie posée par Pierre Vallière dans Nègre blanc d'Amérique entre Canadiens français et Afro-américains, par exemple. Donc, analogie que Lalonde reprend ici lorsqu'elle dit, en pensant à Vallière, la langue française, c'est ma couleur noire. C'est donc ce qui me différencie du dominant, ce qui fait que je suis donc dans une position de dominer. Et donc, c'est ce qu'elle va chercher à dénoncer dans son poème, avec toutes sortes de nuances et d'appels à la solidarité, qui fait en sorte que ce poème-là est à la fois très dur, à mon sens, mais aussi très lumineux par sa volonté forte de s'exprimer, de revendiquer en quelque sorte son droit à l'existence. Je vous invite donc à écouter la lecture que Michel Lalonde fait de son poème lors de la Nuit de la Poésie 70, tout en vous mentionnant qu'il en existe d'autres versions tout aussi fortes, soit celle de Jekyll, la chanteuse de Mosaïen, qui a été faite au Moulin à Parole en 2009, ou celle qui fait l'objet d'un film, donc du film Speak White par Pierre Falardeau et Julien Poulain, produit à l'ONF, donc poème dit par Marie Ekel. Bon, les plus vieux d'entre vous, ça va peut-être vous perturber puisque Marie Ekel, c'est la comédienne qui jouait Passepartout, donc ça crée un peu un décalage au départ, mais la version, elle est aussi très forte puisqu'il y a des images qui sont projetées sur le poème et qui donne encore plus de sens à ces évocations. Donc les deux versions se trouvent facilement sur le net, mais pour l'instant, on va regarder celle de Lalonde elle-même lors de la Nuit de la Poésie. Speak White. Speak White. Il est si beau de vous entendre parler de Paradise Lost ou du profil gracieux et anonyme qui tremble dans les sonnets de Shakespeare. Nous sommes un peuple inculte et bègue, mais ne sommes pas sourds au génie d'une langue. Parlez avec l'accent de Milton et Byron et Shelley et Keats. Speak White. Et pardonnez-nous de n'avoir pour réponse que les chants rauques de nos ancêtres et le chagrin de Nelligan. Speak White. Parlez de choses et d'autres. Parlez-nous de la Grande Charte ou du monument à Lincoln, du charme gris de la Tamise, de l'eau rose de la Potomac. Parlez-nous de vos traditions. Nous sommes un peuple peu brillant, mais fort capable d'apprécier toute l'importance des crumpets ou du Boston Tea Party. Mais quand vous really speak white, quand vous get down to brass tacks pour parler du gracious living et parler du standard de vie et de la grande société, un peu plus fort alors, speak white. Haussez vos voix de contremaître. Nous sommes un peu durs d'oreille. Nous vivons trop près des machines et n'entendons que notre souffle au-dessus des outils.
Speak white and loud, qu'on vous entende, de Saint-Henri à Saint-Domingue. Oui, quelle admirable langue pour embaucher, donner des ordres, fixer l'heure de la mort à l'ouvrage et de la pause qui rafraîchit et ravigote le dollar. Speak white, tell us that God is a great big shot and that we're paid to trust him. Speak white, parlez-nous production, profits et pourcentages. Speak white, c'est une langue riche pour acheter, mais pour se vendre. Mais pour se vendre à perte d'âme, mais pour se vendre. Ah, speak white, big deal. Mais pour vous dire l'éternité d'un jour de grève, pour raconter l'histoire d'un peuple concierge, mais pour rentrer chez nous le soir, à l'heure où le soleil s'en vient crever au-dessus des ruelles, mais pour vous dire, oui, que le soleil se couche, oui, chaque jour de nos vies à l'est de vos empires. Rien ne vaut une langue à jurons. Notre parlure pas très propre, tachée de cambouis et d'huile. Speak white. Soyez à l'aise dans vos mots. Nous sommes un peuple rancunier, mais ne reprochons à personne d'avoir le monopole de la correction du langage. Dans la langue douce de Shakespeare, avec l'accent de Longfellow, parlez un français pur et atrocement blanc, comme au Vietnam, au Congo. Parlez un allemand impeccable, une étoile jaune entre les dents. Parlez russe, parlez rappel à l'ordre, parlez répression. Speak white, c'est une langue universelle. Nous sommes nés pour la comprendre avec ses mots lacrymogènes, avec ses mots matraques. Speak white, tell us again about freedom and democracy. Nous savons que liberté est un mot noir, comme la misère est nègre, et comme le sang se mêle à la poussière des rues d'Alger ou de Little Rock. Speak white. De Westminster à Washington, relayez-vous. Speak white comme à Wall Street, white comme à Watts. Be civilized. Et comprenez notre parler de circonstance. Quand vous nous demandez poliment, how do you do? Et nous entendez vous répondre, we're doing all right. We're doing fine. We are not alone. Nous savons que nous ne sommes pas seuls. Donc, sans me lancer dans une longue analyse du poème, je veux évoquer quelques éléments. Donc, d'abord, la double valeur qui est accordée à la langue dans ce poème. Donc, la langue peut à la fois être une arme, avec ses mots lacrymogènes, avec ses mots matraques. Donc, un outil d'exclusion, de persécution et d'injustice. Mais la langue peut aussi être un outil de solidarité et de partage culturel, à la fois avec les autres opprimés, mais aussi avec l'autre, ou plus largement l'autre au sens de l'opposant de l'ennemi. Donc, la langue permet en effet de faire des liens entre, par exemple, Saint-Henri, quartier défavorisé qu'on a croisé dans Bonheur d'occasion, le quartier de Florentine-Lacasse, très ancré dans l'imaginaire des Canadiens français, des classes populaires. Donc, lien entre Saint-Henri et Saint-Domingue, en Haïti, ancienne colonie française, donc qui a été la première à faire son indépendance au début du 19e siècle. Donc, elle permet de faire des liens comme ça entre différents peuples opprimés ou dominés, mais la langue permet aussi d'en apprendre plus sur la culture de l'autre, donc du dominant. Donc, au départ, si on reprend le poème invite à un échange culturel, même si celui-ci peut être inégal. La langue invite les Anglais à parler de leur culture, de parler de Paradise Lost ou du profil gracieux et anonyme qui tremble dans les sonnets de Shakespeare, parler de leur histoire. Parlez-nous de la Grande Charte, parler de leur géographie, de la Tamise, de l'eau rose du Potomac.
Donc, histoire, éléments politiques, le Boston Tea Party, etc. Donc, il y a cette volonté d'amener l'autre à parler de sa culture et de son histoire. Et à l'inverse, elle propose donc de parler, donc pardonnez-nous de n'avoir pour réponse que les chants rauques de nos ancêtres et le chagrin de Néligan. Donc oui, culture qui pourrait être jugée inférieure ou échange qui pourrait être jugé inégal, mais il y a cette volonté-là d'un échange réciproque sur le plan culturel. Les choses basculent vers la fin de la 3e strophe, au vers 24, mais quand vous really speak white, quand vous get down to the brass tacks pour parler du gracious living et parler du standard de vie, là on entre dans des considérations de classe, dans des considérations socio-économiques, des relations de travail, haussez vos voix de contremaître, nous sommes un peu durs d'oreille. Donc là, on entre dans une relation de domination qui passe, entre autres, par la langue et la capacité de donner des ordres avec cette langue. Il y a un nouveau renversement, un nouveau « mais », donc « mais quand veut really speak white »,« mais pour se vendre », donc vers 51. Donc c'est une langue riche, et là, dans ce vers-là, on a les deux sens, les deux valeurs de la langue, une langue riche de culture, mais aussi une langue riche comme domination économique pour acheter, mais pour se vendre à perte d'âme, mais pour se vendre, donc saute au vers 57, mais pour vous dire l'éternité d'un jour de grève, pour raconter une vie de peuple concierge, vers 65, rien ne vaut une langue à jurons. Donc, nouveau basculement, où là, Lalonde va soutenir que pour décrire la réalité des Québécois, la réalité qui est celle de l'employé, de celui qui a une vie de peuple concierge, une routine, qui est soumis aux ordres d'un employeur. Donc, pour dire cette infériorité économique et culturelle, il faut une langue qui est propre à la communauté qui la parle, donc une langue appropriée. Et donc cette langue-là, Lalonde la décrit comme une langue à jurons, notre parlure pas très propre, tachée de cambouis et d'huile. C'est une langue qui pourrait peut-être définir le joual, dont il sera question donc dans la prochaine capsule, même si on va le voir, le point de vue de Lalonde à ce sujet n'en est pas un de revendication identitaire. Donc c'est plus... il va falloir distinguer la position de Lalonde sur le joual. Donc on se revoit à la prochaine capsule.